Azul fell-awen, azul fell-akent i wigad tigad ɣ-d-yettwalin. Aql-aɣ ass-agi akked Momo DiCaprio. Azul fell-ak. Azul fell-ak, azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Amek tettiliḍ? Aql-aɣ ça va, kečč? Ça va, ngerrez. Eh ben. Aql-aɣ ass-agi dagi, a Momo, akken ad nehder ciṭuḥ fell-ak. D anwa kečči, ansa d-tekkiḍ, anda tettedduḍ, acu txeddmeḍ, acu tḥemmleḍ ad txedmeḍ, est-ce que tesɛiḍ les projets sya ar zdat? Donc, asteqsi-inu amezwaru, enfin, ma tzemreḍ ad tprézentiḍ ciṭuḥ iman-ik, brièvement, akken qqaren akken s tefransist. Nekk d Muḥend, d yiwen uqcic iḥemmlen théâtre, deg wasmi la meẓẓiyeɣ, bɣiɣ ad participer dans un film, ḥemmleɣ les films, ḥemmleɣ ad leɛbeɣ, ḥemmleɣ vraiment ayen xeddmeɣ. Xeddmeɣ-t vraiment s wul-iw. J'ai 23 ans. Zedɣeɣ taddart Igussa, Buzgan, di temnaḍt n Buzgan. Voilà, xeddmeɣ théâtre, ḥemmleɣ théâtre, ẓriɣ xeddmeɣ vraiment s wul-iw. D'accord, donc, akken nefhem, deg wasmi telliḍ d amecṭuḥ i tebdiḍ txeddmeḍ le théâtre, tlansiḍ di le théâtre, ainsi de suite. Et dinna après, akken neẓra akk, aṭas n Leqbayel i k-yettabaɛen, tḍewreḍ sur les réseaux sociaux, notamment TikTok, YouTube, Instagram. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ansi i k-d-iruḥ lebɣi-agi akken ad txedmeḍ les réseaux sociaux? Ur k-ttkeddibeɣ ara kan, kan tidet, bdiɣ, yella raison ad bduɣ théâtre. D'accord. Lliɣ ttwaliɣ l'application-agi n TikTok, asmi teffeɣ, ttwaliɣ akk les playback et tout, amek i tteffɣen, ttɛanadeɣ-ten-id. Ad ṭṭfeɣ akkagi, ad d-rseɣ, ad bdiɣ akk yiwet n ṣṣifa, ur ttɛanadeɣ et tout. Ttwaliɣ cwiṭ, lɣaci les vues aṭas, uɣaleɣ kecmeɣ le monde, bɣiɣ ad xedmeɣ annect-nni, yeɛǧeb-iyi-d wayen xeddmeɣ. Ttɛawdeɣ-asen kra vidéo, ttferriǧeɣ, ttwaliɣ aṭas n lɛibad i d-yeqqaren beaucoup de yelha wayen txeddmeḍ, kemmel, yerrez. Et tout, après, nekk d un club théâtre di taddart, anda ttekkaɣ nekki. Kma s kecmeɣ théâtre, uɣaleɣ ttḥibbiɣ ayen xeddmeɣ, uɣaleɣ vraiment, même uɣaleɣ ttaruɣ, zik ttɛanadeɣ wiyaḍ. Uɣaleɣ ttaruɣ, j'ai mes propres scénarios, ketbeɣ, ttaruɣ, xeddmeɣ vraiment ayen ttḥussuɣ. Ayen akk i d-xeddmeɣ, d ayen ɛaceɣ, neɣ d ayen ɛacen leḥbab-iw, neɣ d ayen i d-ḥekkun. Vraiment, ayen xeddmeɣ, bɣiɣ ad sɛeddiɣ les messages, neɣ ayen ɛaceɣ, ayen bɣiɣ ad d-ḥkuɣ, je partage mes émotions par rapport à des, c'est la vidéo. Ar wayen, voilà, ar wayen txeddmeḍ. Dɣa mi d-thedreḍ ɣef wannect-agi, nekk asteqsi-inu, est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu-t le contenu i txeddmeḍ di TikTok? C'est le contenu-inek, d acu-t, plus précisément? En général, bon, mon contenu, bon, je fais déjà, soit ma tsekneḍ di targit, ma truḥeḍ i lemnam. T'imagines des trucs. Nekk mi ara ttarguɣ ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ayen i ttarguɣ akken ad d-kkreɣ ad t-id-filmiɣ. Urgaɣ, par exemple, urgaɣ, par exemple, un truc, je sais pas, urgaɣ, bɣiɣ ad nehṛeɣ décapotable, ad xedmeɣ un film, azekka ad d-teffeɣ amek ad t-id-xedmeɣ. Bas wwḍeɣ ar ass-a, ad s-awḍeɣ azekka. Tfehmeḍ-iyi? Urgaɣ bɣiɣ ad leɛbeɣ lfilm, peut-être j'ai pas d'opportunité pour faire un film, là, ma d-yeɣra yiwen ad leɛbeɣ lfilm, ketbeɣ mon propre film, il arrive bientôt. Ketbeɣ-t iman-iw. Cwi, la chance, ma d agella, k-tt-id-imudd ara yiwen, tesmuddeḍ iman-ik. Cwi, ta zeɛma, kečč, depuis ton enfance, tebɣiḍ ad tleɛbeḍ, tebɣiḍ ad txedmeḍ un film, par exemple. Neɣ tu veux participer dans un film. Mais wacu k-d-yeɣran, t'as pas d'opportunité belli ad txedmeḍ lḥaǧa-agi. Mais toujours ḥemmel-tt ad tḥefṣeḍ. Tu vas créer, ad tessineḍ amek ad txedmeḍ lḥaǧa-inek. Peut-être ad k-d-yeɣra yiwen, xdem lḥaǧa-inek. Créer. Ouais. Voilà. Thedreḍ-d ɣef yiwet lḥaǧa, thedreḍ-d ɣef le film, tenniḍ-d d akken tḥemmleḍ le cinéma. Ouais. Tebɣiḍ ad tleɛbeḍ dans un film, mais t'avais pas l'opportunité akken ad tleɛbeḍ di lfilm-nni. Donc, tketbeḍ lfilm-inek. Est-ce que nezmer ad nehder ciṭuḥ ɣef lfilm-agi? D wacḥal kuya i tebdiḍ tkettbeḍ? Est-ce que tetturniḍ? Est-ce que mazal ur tetturniḍ ara? Ma d agla tetturniḍ, i lweqt ara d-yeffeɣ, ainsi de suite. Bon, le film, c'est pas un film, c'est un court métrage. Xedmeɣ-t-id, bdiɣ ttaruɣ seg wasmi ad leḥqeɣ dagi lɣerba, dagi Fransa. Ça fait combien de temps, yagi? Ça fait presque 3 ans, mais bdiɣ tira armi d armi jerrbeɣ aṭas n leḥwayeǧ, armi d armi walaɣ leḥbab-iw, armi d armi il y avait beaucoup de trucs. Belli ketbeɣ-t, ḥusseɣ akka fell-as belli ketbeɣ lḥaǧa-agi. C'est-à-dire, le film-agi tketbeḍ akkagi, d ayen d-ɛaceḍ kečči? D ayen d-ɛaceɣ, d ayen d-ɛacen leḥbab-iw, d ayen d-ɛacen diɣ lɛibad ssneɣ. Vraiment, nefṣa meqqren deg lfilm-agi, c'est pas un film, c'est un court métrage. Msemqwan vraiment de l'histoire, il est réel. Après, rniɣ-as l'imagination, parce que nekk d yiwen iḥemmlen la comédie, d yiwen iḥemmlen, la bɣiɣ ad leɛbeɣ, tsemma rniɣ-as une petite touche l'imagination. Tsemma mačči kullec d ṣṣeḥ. Rniɣ-as l'imagination, rniɣ-as ttexmam-inu, amek bɣiɣ ad tili, ainsi de suite, tu vois. Ok, d'accord. Et tebdiḍ déjà le tournage n lfilm-aya? Le tournage, mazal ur nfuk ara, mais on a tourné quelques scènes. Dans pas longtemps ad ifak, yettɛeṭṭil ara diɣen ad d-iffeɣ. Yettɛeṭṭil ara ad d-iffeɣ. Ouais. Et une dernière chose, acu ara sen-tiniḍ i wigad k-yettabaɛen, widak twalaḍ ḥemmlen ad xedmen ḥaǧa, meɛna ara ur ssawḍen ara akken d-tenniḍ kečči, aṭas n leḥwayeǧ i telliḍ tebɣiḍ ad txedmeḍ ur sen-tessawḍeḍ ara, ass-agi, finalement, tketbeḍ lfilm-agi neɣ le court métrage-agi, d acu le conseil i tzemreḍ ad tefkeḍ i la jeunesse, i Leqbayel, akken ad ssiwḍen, ahat ar wanda tessawḍeḍ kečči, neɣ ahat ad ɛeddin, neɣ... Ad wen-d-iniɣ akkit d akken nekk deg wasmi d-leḥqeɣ ɣer dagi ar lɣerba, aṭas i d-iqqaren t'as pas un truc professionnel. Ulac d acu tesɛiḍ akka, ulac. Mais nekk, c'est vrai que je suis connu par rapport à des vidéos vite fait sur TikTok, par rapport à des lives. Mais nekk bɣiɣ ad xedmeɣ ḥaǧa vite fait. Je vais ṭṭfeɣ téléphone, ad k-d-ɣreɣ, filmi-yi-d, ɛelli-tt dayen. Bɣiɣ ad xedmeɣ un truc pro, cwiṭ ketbeɣ, améliorer, rnant-id les idées, 2 ans la ttaruɣ. Uriɣ, hedreɣ d leḥbab, widak ssneɣ, llan wid i d-iɛawnen, on a partagé des idées. Kteb, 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 steqsi les conseils et tout. Tewweḍ-d le point final. J'ai appelé Massi, le photographe. C'est réalisé, c'est le film-agi. Sawleɣ-as, sawleɣ akk les acteurs, leḥbab widak akk i ssneɣ, nniɣ-asen yyaw aql-i wejdeɣ, on va commencer le tournage. Tsemma, amer i yehwi, ayen xedmeɣ akka, amer i yehwi ad d-awḍeɣ, cehṛ, xedmeɣ s téléphone, vite fait. Mais est-ce que ça va te toucher? Non. Tsemma, yelha cwiṭ, ayen tḥemmleḍ ad s-tefkeḍ lweqt, yeqqar-ak yeffeɣ yeɛqi, xas twalaḍ akk xedmen et tout, s yeɛqi, s yeɛqi, vraiment ad truḥeḍ, wayen tḥemmleḍ ad truḥeḍ s yeɛqi. Truḥeḍ s yeɛqi, txedmeḍ s wul-ik. Nekki, xedmeɣ-d ce court-métrage, ad twalim. Il est, excuse-moi, ad s-nefk un indice. Photographe, ad s-nefk un indice ou pas? C'est un court-métrage muet. Pourquoi xedmeɣ muet? Xedmeɣ bla lehdur. C'est pour que tout le monde va jouer, ad iḥess s l'histoire. Et daɣen, je veux créer mon propre truc. Bɣiɣ ad xedmeɣ ḥaǧa original, jamais xedmeɣ yiwen. Ad créer un truc, voilà. Donc, txedmeḍ ḥaǧa mačči kan i Leqbayel, mais on va, nezmer ad s-nessiwi, nezmer ad s-nini, c'est un peu à l'international. Tviziḍ ara kan Leqbayel. Bien sûr, ad tviziḍ Leqbayel, xaṭer, bah oui, je suis un Kabyle, voilà, Leqbayel. Après, pourquoi je l'ai fait muet? Bɣiɣ vraiment chaque win ad tt-iferǧen, c'est un darum, mais avec les voyez, ad yefhem l'histoire d'un Kabyle, un immigré qui vit en France, et tout, et tout, voilà, ainsi de suite. Très bien. I lweqt à peu près ara d-iffeɣ lfilm-agi-inek? Vers ce mois d'avril, vers le 4, le 5. Voilà. Dans pas longtemps, de toute façon, la bande-annonce ad teffeɣ dans pas longtemps, ad twalim la date, ad twalim kullec. Ad d-iffeɣ sur ma chaîne YouTube, Momo DiCaprio. Abonnez akk la chaîne Momo, Momo DiCaprio, activez la cloche, bien évidemment. Rjit ajdid-agi d-iteddun akka, j'imagine belli la bande-annonce ad wen-d-teffeɣ, ur tettɛeṭṭil ara ad d-teffeɣ la bande-annonce. Momo, ur tettɛeṭṭil ara ad d-iffeɣ ujdid. Big love.